Thov, ces muaj ob tug kwv tij. Ob tug kwv tij no mas nws yog kwv tij nplog. Tus tij laug hu Caub Aib, tus kwv hu Caub Noob. Ob tug no mas yog txhiab nom txhiab tswv. Ces Caub Aib mas ua nom kav tau qaum teb, Caub Noob mas ua nom kav tau qab teb. Ces nim no nkawd ua nom ua tswv kav lub teb chaws. Ces Caub Noob txawm hais rau Caub Noob tus poj niam hais tias, koj niam, kuv yuav mus xyuas tij laug puag pem qaum teb. Koj nyob na, cia kuv mus saib kuv tij laug saib, ntev xyoo lawm tsis tau sib ntsib li, yuav mus ntsib nws ib pliag. Ces Caub Noob thiaj li ua txuj hais tias mus lawm, rov qab los ces los nkaum hauv tsev, muab qhov tsev nkaum zoo zoo, tsis qhia rau niam Caub Noob paub. Ib pliag ces lawm ntsiag no ces niam Caub Noob coj kiag cov tub qhev ob tug los ua las voos rau ntawm tej xuam dauj maib, ua las voos sib tawv sib tawv sib tawv sib nwj sib hnia ces mus sib hlub lauj. Caub Noob saib ib pliag ces ho muaj ib tug ntxhais qhev thiab ib tug tub qhev nkawd los ua las voos ces sib nthawv sib nthawv sib nthawv sib tawv sib tawv nkag tej kis daum maib ib qho rau ib qho, tej vaj daum maib uas nws ua ib laim ib laim zoo zoo, nkag rau tom hoob sib hlub mus sib hlub thiab lauj. Cas poj niam, kuv yuav mus xwb poj niam txawm tsis zoo li no lawm lauj. Chim siab, tua pov tseg seb. Ces Caub Noob thiaj li muab Caub Noob tus poj niam tua, yuav kiag ib tug ntxhais los puag kiag ib hmo tag kis xwb tua kiag pov tseg, yuav kiag tus los puag ib hmo tag kis tua kiag pov tseg. Poj niam no tos tsis nyoog yus dhau xwb twb yuav mus deev hluas nraug. Nws hais tias nws hlub yus pem ntuj ti nkaus pem teb, dag xwb, yus muaj kev tawm los ces twb mus tham hluas nraug lawm, muab tua pov tseg. Ces muab Caub Noob cov poj niam yuav los ib hmo tua ob hmo tua pov tseg, yuav ib tug kav ib hmo ib tug kav ib hmo xwb, ces tua pov tseg tas huv li. Tus twg ntxhais zoo nkauj coj mus ais kiag ib hmo tag kis ces muab tua kiag pov tseg lawm. Yuav mus saib tij laug lub neej no los ua nom ua tswv nyob kav lub teb chaws vam meej npaum no es cas poj niam lub siab yuav phem npaum li no. Ces thiaj mus txog puag pem Caub Aib. Caub Aib tias, Kwv ntxawg, kuv hnov hais tias koj muab cov niam ntxawm mas tua pov tseg lawm coob kawg nkaus li no puas yog? Tij laug lauj, yog kuv tsis txhob tham, yog kuv tham ces ntshe koj yuav ua nab mwj tas lais. Yog kuv tham ces koj yuav ua ntsej muag dub ntsej muag doog rau niam tij thiab lauj. Mas yog kuv tsis tham li lauj, los sis koj yuav kom kuv tham ua kwv tij nyob. Kwv tij nyob mas yog koj ua li ko mas tsis raug kev raug cai lawm no kwv ntxawg. Tij laug na raug na. Yog kuv tham qhia koj lawm yeej yuav raug, yog lawv tham qhia koj xwb mas kuv yeej tsis raug. Muaj dab tsi tham. Yog li ntawd, tua qaib tua npua los wb noj tag mam li tham, mas kom koj tsis txhob ua ntsej muag dub ntsej muag dub ntsej muag doog, mas koj lav pem ntuj tau pem teb mas kuv mam li tham. Ho yog hais tias koj tsis lav pem ntuj rau pem teb mas kuv yuav tsis tham. Koj yeej hais tias yog koj tham, yog kuv yuav chim mas nim no koj yeej lav tau tias koj chim los tau, tsis chim los tau. Koj ob lo lus no koj lav qhov twg? Koj yuav lav tias koj yeej tsis chim li, kuv li tham. Koj lav tias koj yeej yuav chim thiab pob no los kuv thiaj tham. Ces thiaj tua qaib tua npua los noj tag. Tij laug Cob Aib thiaj xav xav, muab yawg uas Cob Noob cov lus coj los xav, ces thiaj li teb ob lo lus hais tias, Koj tham zoo kuv yuav tsis chim, koj tham yuav tsis zoo kuv yuav chim. Vim li cas? Kuv muab xav hais tias kwv tij li koj thiab kuv yog ua li cas, wb kev kawm twb ntse ib yam, txawj siab ib yam, ua cas tej poj niam no txhia zaus nej tuaj saib kuv no koj coj koj tus poj niam tuaj, ua cas zaum no tuaj saib kuv es koj tuaj koj ib leeg xwb? Hnov zej zog teb chaws tias koj yuav kiag ib tug ntxhais los pw kiag ib hmo tag kis xwb koj muab tua kiag pov tseg lawm. Yuav kiag ib tug los pw kiag ib hmo tag kis koj muab tua kiag pov tseg lawm no mas. Txoj cai nyob hauv lub ntiaj teb no mas yawm tswv ntuj tsim los kev ua neej mas kev sib hlub tsis zoo li no. Mas yog li cas koj ho muab tua li no mas qhov no mas kuv muab xav mas koj ua kwv yuav ua dhau cai li lawm. Txawm yog li no kuv thiaj hais rau koj tij tias yog koj puas chim, yog tias koj chim mas kuv yuav tsis tham, yog koj tias tsis chim kuv yuav tham, koj tias koj yeej yuav chim thiab los koj lees tias koj yeej yuav chim yog kuv tham lawm na no mas kuv thiaj yuav tham ob lo lus mas koj lees tau ob nqe no. Ces Cauj Aib xav xav, Cauj Aib tias yog koj tham tej qhov tsis zoo kuv yuav chim thiab, koj tham tej qhov nim no ho nim no zoo dhau lawm kuv kuj yuav tsis chim thiab. Kuv yeej lav tom ntuj hais tias koj tham tsis zoo ces kuv yeej yuav chim ib yam. Yog li ces noj mov tas lawm ua no na. Kuv tuaj mas hais li no hais tias nqaij mos lwj peb tsis tau noj, tiam sis nqaij qaib nqaij npua peb noj tas lawm mas hais rau tus niam tij na, peb yuav mus tua mos lwj mas koj nrog kuv mus tua. Mas mam xa koj twj ywm ua tub sab los nyob hauv lub tsev no soj seb tus niam tij no nws yuav ua phem los ua zoo rau koj na. Tsis txhob pub nws paub hlo li ntawd hais tias wb mus lawm no mas peb yeej mus kom ploj qhov muag kiag mas peb mam rov qab los qhov no mas ua twj ywm ua tub sab los nkag kiag nyob hauv lub tsev no tos mas hmo no peb hnub no peb mus mas ib chim tsaus ntuj mas nkag los, lossis yuav kaj ntug mas nkag los soj mas tag kis sawv ntxov mus rau yav mas qhov tseeb tiag mas koj mam paub ne. Ces Cauj Aib thiaj hais rau Cauj Aib tus poj niam tias koj niam lauj, kwv ntxawg chim chim siab thiaj tuaj, xyov nws muaj ntau tsav ntau yam chim ces twb tuaj nyob li no los los nws pheej tsis luag li, pheej dub nciab hais lus thaum twg los dub nciab xwb ces ntshe yog tshuav tus mos lwj tsis tau noj los ces peb yuav coj nws mus tua ib tug mos lwj noj thiab nws yuav rov qab mus. Mas koj nyob kuv yuav nrog nws mus. Koj txiv koj txhob mus, koj nyob xwb. Yog koj mus lawm thiab no mas ua no na, tsis muaj neeg ua hauj lwm hauv tsev no, tej tub mab tub qhe coob coob es lawv mus. Koj mus txhob mus, koj nyob. Koj niam, kuv ib sim kwv tij xwb. Kawg hais tias nws tsis tau noj nqaij mos lwj na, koj sim xav tias nws chim tag npaum li no li na, mas coj peb mus laj hav zoov mus tua tas hav zoov noj tshiab tshiab mas noj laj lauj noj ntshav lauj noj ua no tshiab tshiab tas hav zoov mas thiaj zoo zoo siab. Ho los lawv muab ev los txog tsev ces qub nqaij lawm ces chim chim siab ces tus kwv tsis hais lus tuaj tau txhia zaus tus niam ntxawm thiab tus kwv ob leeg tuaj mas nkawd luag luag muaj dab tsi los peb noj qab na. Kwv tij neej tsa tuaj poog npog li no los peb noj qab, zaum no tuaj mas noj nqaij ncho pa lug no tsis luag ib suab li. Hais lus tus twg mas nws kom kuv xa npas tom ntuj xwb no mas kuv tsis pom qab cas ntshe tshuav tus mos lwj lawm mas nws yeej hais tias tshuav nqaij mos lwj tsis tau noj no kom peb mus no. Ces cov tub qhe hais tias yog yog yog, tus twg los tias yog. Yog li ces kwv ntxawg chim ces mus los mus. Lawv pais zoj ib pliag tsaus ntuj thaum ntuj yuav luag kaj ntuj sib faib sia ces coj kiag Cauj Aib, Cauj Noob thiab Cauj Aib nkawd ob kwv tij nkag kiag rau hauv tsev, nyob kiag rau tawm ib qho chaw xu xu uas lawv tsis pab ntsia kiag rau ntawm Cauj Aib lub xuam dauj maib ntag. Ntuj kaj kiag Cauj Aib tus poj niam sawv tsees los txhuam hniav hloov kiag ris tsho ntag, sawv ntxov noj tshais kiag tas xwb ntag, puag kiag ib tug cov tub qhev khuam rawv coj dab ua las voos nce toj nqis taug sib nthawv sib nwj sib hnia sib nthawv sib nwj sib hnia thaab nwj qhov ncauj thaab noj mis thaab kov hauv kov saud mas ua nplij nplij npluaj npluaj nplij nplij npluaj npluaj rau tej xuam dauj maib, muaj kiag ib tug ntxhais qhev ua kiag ib khub, lawv plaub leeg mas ua mus ua los ua mus ua los cov xuam dauj maib ib qho rau ib qho nkag rau hauv tsev lawm sib hlub lawm. Cauj Aib chim chim chim, Cauj Aib tawm plaws nkag los mus tseem liab qwb qab ploog. Cauj Aib rho los ntaj tug ntaj tug ntaj ua nws tuag tas. Kwv ntxawg lauj, yog li tsam no mas kuv pom koj chim li no, tos koj mus hnov tias koj muab cov poj niam tua ib hmos yuav ib tug puag ib hmos tua pov tseg no zoo li no lauj. Kuv los ib yam thiab. Zaum no ces wb ua ke na, cov poj niam mas yuav kiag ib tug ib hmos, wb muaj nyiaj thiab wb yog nom yog tswv na, tua kiag pov tseg, cov ntxhais txhua tus koj siab no twb tsis yog kuv tus poj niam xwb ne. Tus ntxhais qhev los tseem ua qees thiab. Yog li no lam yog nws mus tham ib tug muaj nuj nqis, ib tug neeg tsim txiaj, yog ib tug neeg txawj ntse, yog ib tug neeg nplua nuj ua nom li koj thiab kuv wb mus tseem yuav qha nas yus tus nyuag tub qhev na nrog yus nyob na, ntxuav yus lauj kaub tais diav na, tu yus vaj yus tsev ne, tus poj niam tseem mus deev tus no tib si lawm thiab na. Muab tua kiag pov tseg xwb no mas. Ces nkawd ob kwv tij ces yuav kiag poj niam los puag tua kiag pov tseg, yuav poj niam los puag kiag ib hmos tua kiag pov tseg, thij ib tug kwv ib tug los ua no tua. Ces mus ua si txog puag nram ntug hiav txwv. O, mus pom nram ntug hiav txwv mus txog ntua na, ua cas caub phab nyav nyav, muaj ib tug niam yau kaw lub phav kub, lub phav mas zoo tsis zoo mas tsis paub hais, kaw hauv lub phav mas lub phav kub li kub xwb thiab, ua ib txoj pa dim pa tso pa cuam pov rau pab tom plaws hiav txwv tog rau puag hauv phab nyav nyav los txog ntawm phab nyav mas toom hlua mas rub los mas qhib, muab kav ces qhib mas li tso tawm los xwb. Tiam sis caub phab nyav nyav tus poj niam yau ntawd mas zoo nkauj tshaj plaws tiam sis tseem muab cuaj ntiv nplhaib kub uas cov hluas nraug muab pub rau thiab xwb na. Ces thiaj li mus saib tus niam yau uas phab nyav nyav muab npo coj los sib tawb sib nwj sib hnia zoo nkauj tshaj plaws li. Ces Phaj Nyab Nyav lawm ces, Phaj Nyab Nyav tsaug zog lawm, Phaj Nyab Nyav tsaug zog lawm ces hais rau Caj Aib thiab Cob Noob nkawd tias neb tsis nrog kuv pw, neb tsis ua kuv pom mas kuv muab neb tom kiag thiab, kuv kom Phaj Nyab Nyav muab neb tom kiag noj thiab muab neb tua pov tseg kiag xwb ntag. Ces cas pheej Caj Aib thiab Cob Noob nkawd tseem tau ua, ua ces coj Phaj Nyab Nyav tus niam yau ntawd nws qhia rau Caj Aib thiab Cob Noob hais tias kuv nyob puag tom plig txwv xwb na, kuv xam maj muaj cuaj ntiv nplhaib kub yog hluas nraug muab xwb na. Hnov hais tias neb mas tua poj niam li tua poj niam xwb, neb puas paub na? Lub qhov cub na, nej muab cav cav taws loj npaum li cas rauv rau lawm los nws yeej tsis rau hauv lawm, yeej tsis pom ib yam cav taws nyob qhov twg no, ua tshauv tag lawm. Neb puas paub tias tej kwj deg na, ntuj los nag dej loj li loj na, pob zeb ntog di dawg cav los lawm, sib daub sib dug, tej ntoo nyob ze los nkoj cag tas lawm na, kwj deg du qas lug, dej ntws tas no puas muaj ib qho puv nce toj tuaj li? Tsuas yog nws phwj xwb nws yeej tsis puv li na. Peb yug los ua poj niam tiam no na, peb los ua nej ib tug txiv lawm na, tab sis txiv neej txhua tus peb deev, tiam sis peb tsuas hlub ib tug, txawm deev lwm tus los peb tsuas hlub tus twg ces hlub tus ntawd nrog tus ntawd nyob ua tus ntawd dab xwb na. Ces Cauj Aib thiab Cauj Noob nkawd chim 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 thiab ces nkawd thiaj los thiaj tsis hais yus tus na. Cauj Aib na, ces coj Phaj Nyab Nyav tus na kaw kiag rau lub phav kub na, nws los txog ces nws muab npo los coj los puag pw sib tawb tas. Koj saib nws tsaug zog lawm xwb, nws tseem tham wb na, wb cov wb muab tua dab tsi nws khuv xim dhau, muab tua dhau lawm khuv xim. Ces yav no mus tsev ntshe yuav tsis ua poj niam thiab yuav tsis poj niam ces luag hais tias to qab no tsis ua cov to qab ib zaug ntxiv lawm, deev tus deev tus deev tus ces cia li xwb lauj. Ces los txog tsev thiaj muaj ib tug hluas nkauj, tus hluas nkauj ntawd mas nws lub npe hu ua Nees Kham, hu Ntxhais Kub no. Tus Ntxhais Kub ntawd thiaj li hais tias Cauj Noob, koj yuav chim ua tus dab tsi nyob hauv lub ntiaj teb no? Tej zaum koj yog ib tug nom tswv, koj kawm siab lawm koj yeej paub hais txog txoj kev ua neej los sis txoj kev sib hlub na. Tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no nws muaj ntau yam tib neeg, poj niam nws muaj ntau tus poj niam, txiv neej muaj ntau tus txiv neej, nws tsis zoo ib yam. Mas yog li no kuv yuav nrog koj pw, koj puas kam? Yog koj kam wb pw ib hmos ua ke, tag kis txaus siab koj muab kuv tua los kuv txaus siab lawm vim rau qhov koj yog ib tug nom ib tug tswv. Tus Nees Kham tus Ntxhais Kub ntawd thiaj li nrog Cauj Noob pw. Ces niaj mus deev Cauj Noob tag ces thiaj li tias wb sib deev tag lawm mas kuv yuav hais dab neeg pub koj mloog tso. Thiaj li ab phib nplais txog leej ntawm poj niam thiab txiv neej rau Cauj Noob mloog. Ces tham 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 ntuj kaj lawm lauj, pom kev lug neeg sawv tas ces Cauj Noob tsis nco qab muab nws tua lawm. Ces twb ho dhau caij nyoog tua lawm ces thiaj li hais rau Cauj Noob tias dhau sij hawm lawm mas tsis pub tua lawm na. Koj paub tias nag hmo wb pw ua ke zoo li cas, tag kis no mas zoo li cas lawm. Thaum ua zoo zoo ces ib pliag tsis nco qab tag lawm. Ho txoj kev nco txoj kev hlub nyob hauv lub siab na, tus neeg yus nco tshaj tus ntawd ua zoo tshaj thiab, tus neeg yus nyiam tshaj tus ntawd ua zoo tshaj li thiab. Nco theej nws hais lus, nco theej nws ua, nco theej txhua yam zoo li na. Es yog li ntawd koj tias ib yam, hnub no puas ib tug poj niam hais li kuv, kuv mas koj yuav soj txog phav zaus pua zaus kuv yuav tsis tham ib tug txiv neej nyob lub ntiaj teb na. Kuv deev koj tham koj ces yuav koj, koj yuav soj li cas los soj, koj yuav nrhiav li cas los nrhiav, koj yuav ntseeg tsis ntseeg los kav liam, koj yeej meem kev ntseeg nyob tom ntej, koj yeej meem ua kom soj raws li koj lub siab soj, saib kuv puas zoo li tej poj niam yav tas los. Ces tus ntxhais kub ntawd, tus Nees Kham ntawd thiaj li yuav Cauj Noob coj los, ces Cauj Noob thiaj li txiav txim siab soj. Mus lawm soj los nws nyob ntawm lub rooj sau ntaub ntawv, nws yeej nyob ntawd tsis mus qhov twg, tseem sawv ntxov tsaus ntuj ua hauj lwm zaub mov txhua yam. Thaum no Cauj Noob thiaj txaus siab rov qab los hlub nws, rov qab los ua niam Cauj Noob dua. Thiaj li mas hais tshaj xov sau ntawv mus rau Cauj Aib hais tias, Cauj Aib, zaum no kuv tau ib tug poj niam hu ua Nees Kham no mas sim neej no siab zoo tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb no yuav tsis muaj lawm. Tuag lwm tiam los thov kom tau tus poj niam siab ncaj thiab siab zoo li no. Kuv soj txhua yam ntawm nws, nws yeej tsis tham hluas nraug li, nws tsuas tham kuv ib leeg xwb. Nws hais tias nws yuav hlub kuv, yuav tsis pub kuv no kom khaws, kuv yog nws tus txiv mas tsis pub khaws ua luag qub li. Nws muaj lub siab zoo npaum li no, kuv soj nws lawm ntau zaus los nws yeej nyob lub rooj ntaus ntaub ntaus ntawv sau ntaub sau ntawv, nyob hauv lub tsev ua kuv txoj hauj lwm hauv kuv tus nom yam zoo li mas yeej tsis muaj hnub yuav, kuv los yeej hlub nws thiab nco nws kawg nkaus li tiam no ntshe yuav kom wb mus nrhiav qhov seb puas yuav muaj ib tug muaj cov zoo Cauj Phaj Nyab Nyav tus Muaj cov zoo li wb cov dhau los lawm wb muab tua tua pov tseg xwb. Zaum no ntsib tus Nas Khas no nws zoo heev li, tus ntxhais kub no mas nws zoo tiag tiag mas. Zaum no lauj, nrhiav ib tug rau koj no ces, Cauj Aib ces laus zog, Cauj Aib chim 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 ces Cauj Aib nrhiav tsis tau lauj. Ces Cauj Neeb tos Nas Khas ces Cauj Neeb tos kev zoo siab ho Cauj Aib ces tsis tau lauj. Ces Cauj Aib chim chim ces Cauj Aib thiaj li dai caj dab tuag, tsis tau ib tug poj niam zoo ces Cauj Aib thiaj dai caj dab tuag ces thiaj tag zaj dab neeg no.